Ko ia ʻoku nofo ʻi he potu lilo, ʻi he fungani māʻolunga, ʻe nofo maʻu ʻi he malumalu ʻo e Mafimafi. Te u pehē, ko Sihova, ko hoku hūfanga ia mo ʻeku kolo, ko hoku ʻOtua, te u falala kiate ia. Ko e moʻoni te ne fakamoʻui koe mei he hele ʻa e tangata tauhele, pea mei he mahaki fakaʻauha. Te ne ʻoʻofaki koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke falala ki hono lalo kapakau. Ko ʻene moʻoni, ko ho fakaū mo ho pā ia. Faitāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa ʻene Saame. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Pelikani ʻEsau, mo haʻa taki lotu. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei ki ha taha pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ako lēsoni angamaheni ʻo e uike ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ongo tangata, ki he taʻokete, faifekau, kae ʻumaʻā e tehina, Palōfesa Sunia. Ko e meʻaʻofa ena mei Aotearoa kia moua, fakatatau ki he Saame. Ko ʻene moʻoni, ko hotau fakaū mo hotau pā ia. ʻE fakaʻamu ke vave ni pē ha taimi, mo ha ʻaho, ko ʻetau ako lēsoni ʻoku hangatonu pē mei he ʻEiki naʻe pekia koeʻuhi ko tautolu. Kae kehe, mālō muʻa ongo tangata e feilaulau taimi. Ko e lotu mo e fakaʻamu ke kau ʻa e ʻEiki heʻetau vahevahe ʻi he lēsoni ʻoku fakahoko. Pea ka ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, pea ʻoku mau kole ke fakamolemoleʻi kimautolu. Pea kimuʻa ke tau hoko atu, fakaafeʻi koe Sunia, ke ke fai mai haʻatau lotu kamata. Tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku ʻi ai e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho ni ko e maʻu ʻa e faingamālie ʻEiki ʻo e moʻui ke mau kau ai ʻOtua ʻi he feohi ʻo e ʻaho ko eni. Tamai, ʻi he ʻamanaki ke tala e kosipeli māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻi ai ʻa e kole ʻa e ʻAfiona ʻEiki ke ke hanga muʻa ʻo huhua hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni, tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e toketā, pea pehē foki mo au ʻi he ʻaho ni ʻEiki, ke kili ange ʻa e ako folofola ʻoku fai, ko e huafa pē ʻa e ʻAfiona ʻoku lāngilangi ʻi heʻemau fua fatongia. ʻE tāpuekina kimautolu he ʻaho ni, ko e lotu mo e hū, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hangē pē ko ia ʻoku angamaheni ki ai, kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he lēsoni, fakaafeʻi pē moua ke mou ʻai mai muʻa ha fakamanatu ʻo e lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Lēsoni ʻe 12 kuo tau situʻa pē mei ai. Kamata mai pē Sunia, pea toki fakaʻosi mai tangataʻeiki faifekau. Fakamālō atu ʻe Peni ʻa e maʻu faingamālie ke tau kau fakataha he ʻaho ni, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha vahevahe ʻi ha manatu ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Tuku pē muʻa ke u toʻo atu e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 10 mo e 11. ʻOku ne ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni, ʻe hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki, pea ʻi he lahi ʻo ʻene māfimafi. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafutau kotoa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. ʻOku ou mālieʻia, he ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo tala mai, ko ʻetau mālohi ʻoku ʻi he ʻEiki. Pea ko e teunga ki he tau, ko e toe teunga pē ia mei he ʻEiki. ʻOku mahuʻinga ia heni he ʻoku lahi e taimi ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo ngaohi pē ʻetau teunga. ʻOku tau hanga ʻe tautolu ʻo fatu ʻetau teunga. Pea ʻoku tau hanga ʻo fufuuʻi ʻa e ngaahi teunga ko eni ʻi he ngaahi tōʻonga lotu ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai ʻetau taimi ke tau lau Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai ʻetau taimi ke tau, hano fakalea, ke tau lotu, ʻoku ʻi ai e taimi ke tau feohi ai fale lotu, pea tau fai fatongia ʻi he lotu. Ko e ngaahi ʻulungaanga eni ʻoku tau toʻo, tohoakiʻi mei ai, ke tau hanga ai ʻo faʻu ʻa e teunga ki he malaʻe tau. Ko e fakatokangaʻi ange ʻoku pehē mai ʻe he ʻaposetolo ia, ko e teunga tau ia ʻoku toe haʻu pē pea mo ia mei he ʻEiki. Ko e teunga ʻa e ʻEiki. Kapau ʻe ʻi ai ha fakatātā mahino, tuku pē ke toʻo mai ha fakatātā ʻe ua. Ko e taimi ko ē naʻe lea Sīsū ki he kau Fālesi. Mutu pē ko e tokotaha pē ʻoku Fālesi, pau ke ne maʻuloto kātoa ia e ʻuluaki tohi ʻe nima ko e folofola ʻa e Penitatuke. Ko e taha ia ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke nau maʻu. Maʻuloto e folofola, ʻa ia ko e ako ia e folofola. Pea pehē leva ʻe Sīsū kia nautolu, Sione vahe 5 veesi 39: ʻOku mou kumi lahi ʻi he ngaahi tohi ni, koeʻuhi ʻoku ʻamanaki ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻoku fakamoʻoni kiate ai ʻa e tohi ni, ʻoku fakamoʻoni ia kia Kalaisi. ʻOku ʻikai te mou loto ke haʻu kiate au koeʻuhi ke mou moʻui. Te tau lava tautolu faiako Tohi Tapu. And at the end of the day, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻaonga ia ki heʻetau moʻui, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke tau aʻusia ʻa e momona ʻo e folofola, ko Kalaisi, he ko e mālohi ʻoku haʻu meia Kalaisi. Tuku pē muʻa ke u toe toʻo atu ha talanoa ʻe taha he folofola pē ke fakakakato ʻaki ʻa e fakakaukau ko ia. Ko e talanoa mālie, 1 Sāmiuela vahe 17. Talanoa ko Tēvita, heʻene ʻalu ko ē ʻo tau mo Kolaiate. Pea ʻosi ʻa e ui ʻe he tuʻi ko Saula ʻa e kau tau ke nau haʻu ke tau ha taha pea mo Kolaiate, ke ʻikai ha taha e fānau ʻIsileli haʻu. Pea ʻalu atu ʻa Tēvita ke tau pea mo Kolaiate. Pea ui leva ʻe Saula ʻa Tēvita, ʻo talaange kia Tēvita, ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻalu ki he malaʻe tau. Veesi 36 ni ʻoku lue hifo ai. Fuʻu kei siʻisiʻi, pea ʻoku ʻangai tau ʻa Kolaiate, ʻoku teʻeki ai ke ʻalu ʻa Tēvita ʻi he malaʻe tau. Talanoa atu leva ʻa Tēvita, naʻa ku ʻosi fakalaka mai he laione, fakalaka mai he pea. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke u lau atu e veesi ko eni, veesi hono 37. Pea pehē leva ʻe Saula kia Tēvita. ʻOsi ko ē fakalaka e talanoa ʻa Tēvita, ne fakalaka mai he laione pea mo e pea, pehē leva ʻe Saula kia Tēvita. Pea naʻe pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻAlu pea ke ʻiate koe ʻa Sihova. Ko e foʻi fakalea ia. Veesi 38 pea toe pehē atu leva ʻe Saula ia. Pea naʻe fakakofu tau ʻe Saula ʻa Tēvita. ʻAtu leva ʻe Saula ʻene nāunau tau, ʻene mafu tau, ʻo fakakofu ʻaki ʻa Tēvita ke ʻalu mo ia ki he malaʻe tau. Pea ko e foʻi lea fakapālangi ko ē he veesi ʻoku pehē mai, pea naʻe talaange ʻe Tēvita kia Saula, I have not tested these weapons. ʻOku teʻeki ai ke u ʻahiʻahiʻi au ia ʻa e meʻatau ko eni. Fēfē muʻa ke u ʻalu pē mo e meʻatau naʻa ku ikunaʻi ʻaki ʻa e pea mo e laione. Ko e meʻatau, ko e meʻatau haʻu pē mo ia meia Sihova. Pea fehangahangai ʻa Tēvita pea mo Kolaiate, pea tō ai e lea ʻoku tau maʻu loto kotoa pē. ʻOku ke haʻu kiate au ʻaki ʻa e heletā. Ke haʻu kiate au ʻaki ʻa e heletā, mo e pā, pea mo e tao, ka ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he mālohi ʻo e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e mālohi ʻa langi. Pea ko e meʻatau ʻoku toe haʻu pē pea mo ia mei langi. Ko e meʻatau ʻoku tau lava ʻo manufacture pe ngaohi maʻatautolu. Ko e konga ia e lēsoni naʻa māfana ai mei he uike kuo ʻosi. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻa e fakamanatu mahuʻinga ʻo e lēsoni mei he uike kuo ʻosi. ʻOku ou pehē ke u kiʻi tānaki atu pē he fakakaukau ko ia. Māfana lahi au he sio ki he fakakaukau. ʻE toe laveʻi pē meʻa te u lave ki ai he fakamanatu he lēsoni ko ē ʻaho ni, ʻa e uike ni. Ki he natula ko ē ʻo e kau sōtia ʻi he malaʻe tau. Lēsoni pē eni uike kuo ʻosi. ʻOku ngāueʻaki ʻe Paula ʻa e foʻi fakamatala, ko e foʻi fakamatala mahuʻinga ʻo e ikuna. Ko ʻene ʻosi ko ē ʻetau ʻai e teunga, ʻa e teunga ko ē naʻe lave ki ai e palōfesa, teunga kakato. Ko ʻene ʻosi ko ē ʻetau ʻai e teunga ʻa e ʻOtua, ʻo e ʻOtua, mo e fepaki ko ē maʻa e ʻOtua. Ko e faʻahinga tōʻonga moʻui eni ko ē ke fakahāsino atu mei he kau sōtia tau ko ē ʻa e ʻOtua. ʻUluaki ko e tuʻu hake, ua ko e laka atu. Mālie. ʻIkai ke fai ha tau tangutu ia ʻo fakatapu. Ko e ikuna ko ē ʻa e, ʻi he battlefield ʻa e kau sōtia. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ē ko e tau fana tuʻu maʻu pē. Ko ʻenau tau, as a platoon, ko ʻenau press on. Kuo pau pē ke nau hiki mei he tuʻunga ki he tuʻunga. Ko e laka atu ia. He ka ʻikai ia ʻe haʻu e fili ia. ʻOku toki lave eni he lēsoni he ʻaho ni, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku totonu ke tau laka atu ai ke fepaki ko ē pea mo e fili. Talanoa ki he lēsoni uike kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ko haʻatau tau fangatua ʻatautolu ia pea mo ha kakano pea mo ha toto. Ko ʻetau tau fangatua, ko ʻetau fepaki ʻatautolu mo e ngaahi mālohi. Pea ko e ngaahi mālohi ko ia they are everywhere. Pea ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo, mou ʻai e teunga kakato. Pea mo e mafu tau ʻo e ʻOtua. laka atu, tuʻu hake, pea laka atu. Pea vali taʻataʻa ʻa e pena ʻo e ikuna. Mālō e kiʻi fakamanatu pē ʻoku ou loto ke tokoni atu, tānaki atu ki he fakamanatu naʻe ʻomai ʻe Palōfesa Toketā Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Pea kau pē ʻEiki ʻi heʻetau ako folofola ʻoku fakahoko. Kātoa e talateu ki he lēsoni, Waging Peace, Waging Peace. ʻEfesō vahe 6 veesi 16. ʻAi ki tuʻa ʻi he meʻa kotoa pē ʻa e pā ʻo e tui, ʻa ia te mou faʻa tāmate ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻo e tokotaha kovi. Pea ʻai mo e tatā ʻo e fakamoʻui, mo e heletā ʻo e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tangata ko John Bunyan, ko e tangata ngāue fakalotu ʻiloa ʻi he 16 tupu. Ko e tangata ni naʻe fanauʻi ʻi he 1628, pea mālōlō ʻi he 1688. Taʻu ʻe 59, pea naʻe toutou fakangāue pōpulaʻi, koeʻuhi ko ʻene tui. Naʻa ne tohi ʻa e tohi ko e The Pilgrim's Progress, pe ko e Halafononga ʻo e Pilikimi. Naʻa ne tohi ai ki ha taimi naʻe taki atu ai ʻa e kau Kalisitiane ki he fale naunau tau. Pea ne vakai ai ki he lahi ʻo e naunau tau naʻe ʻi he loki meʻatau ko eni, naʻe feʻunga ʻa e lahi ʻo e naunau tau ai mo e lahi ʻo e fetuʻu ʻi he langi. Naʻe lahi ʻānoa ʻa e ngaahi meʻatau pea mo e kakai naʻe mateuteu ki he tau. Ko ʻene ʻuhinga, heʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe tokolahi ange ai e kau mateuteu ki he tau ʻi he naunau tau. ʻE lahi ʻānoa ʻa e ngaahi meʻatau. Pea ʻoku ʻikai ko ha kongaʻi meʻatau pē eni. ʻOku ʻikai ko e lahi pē ʻa e nonoʻo kae siʻi e sifa, pe ko e lahi ʻa e topuvaʻe kae siʻi e pā, ʻoku lahi tatau kātoa kātoa pē ʻa e nonoʻo, ʻa e sifa, ʻa e topuvaʻe, ʻa e pā, ʻa e tatā, pea mo e heletā. Ki ha taha pē ʻoku fie tau, ʻe pau ke ʻi ai ʻene meʻatau ia ke tau, ke ne ngāueʻaki he tau. Ka ʻoku mālie ʻa e fakatalanoa ʻo e lēsoni he uike ni, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ui ki he tau, ko e ui, ko e ui ki he melino. Pea ʻoku fakamahino mālie ʻa e ui ko eni ʻia ʻEfesō vahe 6 veesi 15. Pea mou topuvaʻe ʻaki ʻa e teuteu ʻo e ongoongolelei ʻo e melino. ʻOku fakakaukau ki ai ongo tangata. Sū eni ko e sū ʻo e melino. Heʻikai ke ʻalu e nonoʻo ia mo e sifa mavahe mei he sū. Heʻikai ke ʻalu ʻa e pā mo e tatā mo e heletā. Ko e vaka ʻo e heletā mo e tatā mo e pā mo e nonoʻo mo e sifa, ko e sū ʻo e melino. Heʻikai ke lua atu e fuʻu teunga tau ia hē kae nofo e sū ia hē. ʻIkai. Kuo pau pē ke heka kātoa, kātoa, kātoa e teunga tau ko eni ʻi he sū ʻo e melino. ʻOku ʻi ai pē ʻetau ngaahi lea Tonga. Talatau, uki tau, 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 pole tau. Te tau liliu e lea ko eni ʻo fakahū ʻaki ʻa e melino. Heʻikai ke toe talatau ka ko e talamelino. Heʻikai ke toe uki tau, ko e uki melino. Heʻikai ke toe tau, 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 ko e melino, melino, melino. Heʻikai ke toe pole tau, ko e pole ki he melino. Pea te mou toki hanga ʻe moua ʻo fakakakato mai ʻa e talanoa ʻo e lēsoni, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e tau melino ko eni ʻoku tau ʻi ai. Tau hoko atu ki he ʻaho Sunday, ko e uki tau ʻa e ʻaposetolo, ko e uki tau fakafoʻituitui, pe ko e tau ʻa e kakai kotoa ʻa e ʻEiki. Sunia, talanoa mai ai. Fakamālō atu, Peni, ʻa e talateu. ʻOku ou tui lahi ko e lēsoni ko eni ʻo e uike kuo ʻosi, naʻe nofo e fakakaukau lēsoni uike kuo ʻosi ʻi he uki tau fakafoʻituitui. Pea ʻoku ou tui pē moʻoni, taumaiā ʻoku ʻi ai ha Kalisitiane ia ʻoku fēfē, ʻoku faloa pē mei māmani ki langi. ʻOku pau pē ke fou ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻi he fehangahangai pea mo e fili. With that being said, ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke u kamata atu mei he tohi ʻa Fakahā vahe 12 pea mo e veesi hono 17. ʻOku pehē tohi ʻa Fakahā vahe 12 pea mo e veesi hono 17, pea naʻe ʻita ʻa e fuʻu ngata ki he fefine, ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono ako, ʻa kinautolu fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. So, ko e ʻita eni ia ʻa e ngata ke fakafoʻituitui pē. Lolotonga pē ʻa e fakafoʻituitui, ʻoku toe ʻi ai ʻi he fakafoʻituitui ko ia, ʻa e siakale, pe ko e fungavaka, pe ko e siasi, ʻoku houhau ki ai ʻa e ngata. Pea ʻosi tala hangatonu mai pē he folofola. Ko hai, ko e hā ʻa e fungavaka ʻoku fai ki ai ʻa e ʻita lahi ʻa e ngata. Ko e siasi ʻoku ne tauhi ʻa e ngaahi fekau, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ukitau ko ē ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ko ha ukitau fakafoʻituitui pē, ka ko e uki ki he kāingalotu. ʻOku anga e lēsoni ʻo ʻomai ʻuhinga tolu. ʻUluaki, ko e tohi ʻa ʻEfesō, ko e akonaki ki he siasi kotoa pē. Naʻa tau toki sītuʻa eni mei he ngaahi lēsoni, ko e akonaki ki he tauhi fānau, ko e akonaki ki he vā ʻo e husepāniti pea mo e mali, pea ko e akonaki ki he vā ʻo e kau pule pea mo e kau sevāniti. Ko tau toki sītuʻa mai eni mei ai, ko e vahe 3 ʻo ʻEfesō, ʻoku alasi he ʻaposetolo, ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku tau fai ai ʻa e meʻa ʻoku tau fai. ʻOku alasi kātoa he for this reason. Pea fakamatala e ʻaposetolo ʻoku ʻalu ai ko ē ke ngāue fakamisinale, ʻa ia ko e ʻaposetolo ki he kau Senitaile, pea ʻi he veesi hono 14, ʻoku toe pehē mai e ʻaposetolo for this reason. Pea fai ko ē ʻene lotu. ʻEne lotu, ko e ʻuhinga ke hanga he kakai tui ʻi ʻEfesō ʻo aʻusia ʻa e loloto mo e maokupu mo e lahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku talanoa leva ʻa e ukitau ko eni, ʻoku ʻikai ko e ukitau pē maʻa e fakafoʻituitui. Ko e ʻuhinga ʻuluaki ia. Ko e fakaʻosinga eni e tohi ʻo ʻEfesō, it will be strange, pe ʻikai ke mita, kapau ko e ukitau ko eni naʻe nofo pē he fakafoʻituitui, ka ʻoku ʻikai ko e fungavaka. Ko e ʻuhinga hono ua ʻoku ʻomai ʻi he fakaʻosinga ʻo e vahe 6 veesi 18, te tau toki lavaʻi ʻe tautolu he fakaiku ʻo e lēsoni ko eni. Ka ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻo lotu maʻu ai pē ʻi he ngaahi lotu kotoa pē mo e lotu tāumaʻu ʻi he Laumālie, pea leʻo ki ai ʻi he faʻa fakakukafi mo e hūfia ʻa e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e lotu fakafoʻituitui pē maʻata, ka ko e fungavaka. Pea ko e ʻuhinga hono tolu leva, ʻi he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 3 veesi 10, pehē hono lau, koeʻuhi ke fakahā atu eni ʻe he siasi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻa e poto ʻo e ʻOtua ki he ngaahi pule mo e ngaahi mālohi ʻi he ngaahi potu fakalangi. Ko e siasi eni. ʻOku fehangahangai e siasi mo e ngaahi mālohi kehekehe, ʻa ia naʻe ʻosi laveʻi mai e faifekau ʻi heʻene talateu ʻanenai. ʻOku ʻi ai e ngaahi mālohi. ʻE ke fatongia e fakalea ko ē ʻe Paula he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 6, veesi 13, ko e foʻi lea is plural. Authorities, powers. ʻOku ʻikai ko ha foʻi mālohi pē taha. So, ko hono fakalea taha, it's Satan plus something else. ʻOku ʻikai ko, pea ko e taimi ʻoku ke lau ai ko e tohi ʻa Fakahā, vahe 13, veesi 1, 2, 3, ʻoku ne tuhuʻi mai ʻa e taha ʻo e ngaahi mālohi ko ia. Te ke ʻalu hake ki he veesi 11, ʻoku toe ʻasi mai mo e manu fekai ʻe taha, ʻoku ne toe maʻu mo e mālohi ko ia. So, ʻoku ʻikai ko ʻetau talanoa tau ko eni, ko e tau ko eni, ko au fakafoʻituitui against, ʻikai. ʻOku kehe pē fakafoʻituitui, ka ʻoku kehe pē pea mo e fungavaka, ko e uki tau kia tautolu kātoa, ʻa e kakai fē, ʻa e kakai ʻoku nau tauhi ʻa e ngaahi fekau mo maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō Peni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻe Sunia, ʻa e tali lelei. Faifekau, fakamolemole, ke talanoa mai ange, ko e hā nai ʻa e founga ke tau ngāue fakataha ai ke tau ikuna ko e fungavaka ʻi he fetaulaki pea mo e fili? ʻI fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo toutou taku atu mei he paenga ni, ke u kau atu he vahevahe ʻo e tākiekina e fakakaukau e folofola, ako ko ē ʻo e uike ni. Fakamālō lahi ki he palōfesa ʻi hono fokotuʻu mai fakakaukau. He ko hono hiki, ko e foʻi hiki eni ʻoku faingataʻa taha ko ē heʻetau fai ko ē lotu. ʻA e hiki ko ē mei he fakafoʻituitui ki he falukunga kakai. Faingataʻa ʻaupito, ʻaupito, pea ko e fainga moʻoni eni ʻoku totonu ke mālohi ʻetau taukaveʻi. He naʻe vete he fakakaukau ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. When an individual is willing To put on the armor of God. Ko e taimi ko ē ʻoku malava ai he fakafoʻituitui ke ne ʻai e teunga kakato ʻo e ʻOtua. Pea ko e fili fakafoʻituitui pē ʻa e tokotaha ko ē ʻoku kau ko ē ki he falukunga kakai. Ka ko hono mālie eni. ʻOku totonu leva ke hoko e foʻi malava ko ia. Fakafoʻituitui, tau pehē fakafoʻituitui ʻe 10. Ko e fakafoʻituitui ko ē 10, ko e malava ko ē he toko 10 ke ʻai e teunga kakato. Somehow there is a string attached to one another. ʻOku ʻi ai foʻi fepikitaki ia he toko 10 ko eni. Ko ʻenau tuʻu ko ē ke fetaulaki mo e ngaahi mālohi. He ʻikai ke u ʻoho muʻa au, he ʻikai ke toe misinikani ʻeku teunga ʻaku ia. Pe ko e M16 e teunga ʻa Loutoa. What we all have is the same. Meʻa tatau, teunga tatau ʻoku fakateunga ʻaki kitautolu ko ē. Ko e teunga tau ia ʻo e ʻOtua. Therefore, ʻoku ʻikai ke toe mālohi ange faifekau. ʻOku ʻikai ke toe mālohi, ʻoku ʻikai ke toe mateuteu ange ʻeletā. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ou saiʻia ʻoku ngāueʻaki he lēsoni e uike ni ko hono fakamatalaʻi ʻa e meʻa ʻe lava ai e siasi ke tau matuʻuaki e fepaki ko eni. Ko e unify. And I love that. Ko e ʻuhinga ʻoku ou saiʻia he foʻi fakamamafa ko ia. He ʻoku siʻisiʻi ʻene fakahoʻata mai heʻetau ongo tokoua. Mou sio ki heʻetau movetevete ko ē he ngāue lotu. Ka meʻa ʻoku tau movetevete he ngāue lotu. Ko ʻetau movetevete ʻoku fakakaukau e fakafoʻituitui. ʻOku sai ange hono teunga he teunga e tama ko ē. ʻOku ou mateuteu ange au he tama ko ē. Te u hanga leva ʻo ʻoatu e fakakaukau ko eni, ke u loto ke u fuoloa he, ke hoko pē ʻetau lēsoni. Te u ʻoatu e fakakaukau ko eni he tohi ko ʻEfesō vahe 5, ē. ʻEfesō vahe 5, kapau te ke sio ki he veesi 21 ʻo ʻalu hifo ai. Ko e meʻa eni ko e unify ē. Ko e meʻa te tau matuʻuaki e fili. Moʻoni heʻetau fepaki ʻe ʻi ai e mate. He unity. Taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ki muʻa. Taimi ko ē ʻoku tau tuʻu hake press toward, press forward. ʻE ʻi ai pē mate ia. Kuo pau pē ke tō e kaungā fononga ia he fononga. Ka ʻoku mou ʻilo ikuna, it has been guaranteed. Kuo ʻosi fakapapauʻi mai ikuna ia. ʻOsi fakapapauʻi mai ikuna ia. Ka naʻa ke u kiʻi toʻo vave pē kiʻi fakakaukau nounou ko eni, ki he meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ai ko ē ʻe he ʻOtua, ko e kau sōtia kitautolu, ʻoku ui e siasi ko e kau sōtia. ʻOku sai ia hono ui e siasi ko e kau sōtia ʻe ongo tokoua. We live as soldiers and we are commanded ki he meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fai. ʻOku tuʻutuʻuniʻi mai meʻa ʻoku tau fai. ʻUluaki eni. ʻO fefakavaivaiʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu he manavahē ki he ʻOtua. Wow. Maumau hono tui e fuʻu teunga. Ke maluʻi ʻaki e ngahau vela e tēvolo. Ka ʻoku ʻikai ke lava e pelikani ia ke fakavaivai ʻaki ʻa Samisoni lolo. Ko e foʻi lea ʻoku tala mai ko e fefakavaivaiʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu. Toketā, mou ʻilo hoʻomou sēsō e kolo ko ē he hoʻomou kiʻi, mou executive committee ko ē ʻoku ui ko e poate e siasi Ngalutuku ʻi Palataisi. Kapau ʻe lava he kau mēmipa kotoa pē ʻo fefakavaivaiʻaki, ko e suite, suite e talanoa ia ngāue kosipeli. Ko e teunga ʻuluaki ʻoku tala mai ko ē ʻa ia ko e faʻahinga nāunau. This is the strings that ties ʻa e individual ke lava ke tau ikuna e ngāue ko ē. ʻUluaki eni, fakavaivai. Amen. Mālie. Pea ʻoku ou ʻuna loto au ʻe Toketā. ʻOku ou māfana mavahe au ia. He ʻoku ou sio ko ē ki he fakakaukau ʻoku ui kitautolu ki he ngāue ko eni. Neongo ʻene faingataʻa, ka ko e fakavaivai, ko e ʻulungaanga, ke ne haʻi e tangata teunga kakato, tangata sōtia ʻa e ʻOtua, ke lava ʻo tuʻu hake, pea laka atu he fepaki. ʻOku fakatuʻutuʻunga pē ʻetau nofo he moʻui ko eni. ʻOku fakatuʻutuʻunga ʻetau nofo he moʻui ko eni. ʻIlo e pelikani hono tuʻunga, ko e fakavaivai ia. Kapau he ʻikai te u ʻilo hoku tuʻunga, ʻe kakato ange ʻeku teuteu ʻaku ha toe taha he fononga ko eni. Ke tali muʻa hoʻo fehuʻi Toketā. Ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe he siasi ke tau matuʻuaki ai e tau pea mo e fili? Ko hono fakateuteu tautolu he teunga kakato. Pea te tau fakavaivaiʻaki. Tuʻu hake, press on. SI Unity. Ko e kakai fakaʻutaha ʻi he ngāue. Ko ia, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. Tānaki fakamāfana. Mahino ʻaupito, ʻaupito. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ki he nonoʻo pea mo e sifa. Sunia, talanoa mai ange ki he founga ʻoku fai ʻaki ʻa e teuteu ki he tau. Fakamālō atu, pea mo fakamālō atu ki he faifekau ʻi he vahevahe fakaʻofoʻofa. Ko e tohi ko ʻEfesō vahe 6 veesi 14, pea hono lau, ko ia ke mou tuʻu, kuo nonoʻo ʻaki ʻa e moʻoni ʻa e kongaloto, pea ʻai ki he fatafata ʻa e sifa ko e māʻoniʻoni. Tuku atu e sifa ʻo e māʻoniʻoni ke talanoa mai ki ai e faifekau, kae tuku ke u nofo pē au he nonoʻo. Ko e lea fakapālangi ko e belt of truth, pe ko e leta ʻo e moʻoni. Ko ia ʻoku nonoʻo ʻi he kongaloto. Pehē tokua ʻi he kuonga ko ē, ʻi he taimi ʻoku teuteu ai e sōtia Loma, ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ne tui ko e leta. He ʻi he leta ʻoku ʻi ai e ngaahi haʻi, pe ko e pona, ʻoku toki haʻi ai ʻa e ngaahi meʻatau kehekehe. For instance, ko e tuʻuʻanga ʻoku fakahū ki ai he leta, ʻoku haʻi mo ia ki he leta. Ko e sifa ʻa ia ʻoku haʻi ʻolunga, ʻoku toe fakamaʻu pē mo ia ki he leta. So, ko e leta ʻoku ʻuluaki tui he fai mei ai ʻa e fakamaʻuʻanga ʻo e toenga ʻo e ngaahi meʻatau ʻoku tui ʻi he tangata sōtia Loma. Ko e mālie ʻoku pehē mai he ʻaposetolo ko e leta, ko e leta ʻo e moʻoni. Ko e haʻi ko e leta ʻo e moʻoni. Tohi ʻa Fakahā vahe 12 veesi 9, ke fakaofiofi ki ai e fakakaukau. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo, ko Sētane, ʻa ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. ʻA ia ko Sētane, ko e mahafu tau ʻa e fili, ko e kākā. Ko e foʻi lea fakapālangi ʻoku ngāueʻaki ko e deceive. Ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko e deceive. Pea ko e ʻuhinga ʻo e lea ko eni ko e deceive, kapau te ke toki laulau atu pē, ko hono mimio ʻa e moʻoni, ke hoko ʻo ʻikai moʻoni, pea ko hono mimio ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke moʻoni, ke ʻalu ʻo moʻoni. Fiemaʻu leva he ʻaposetolo ʻa kitautolu ko e kakai, ko e ʻuluaki meʻa ke nonoʻo, ko e moʻoni. Ke tau maheni pea mo e moʻoni. He ko e fili, ʻa ē ʻoku tau fehangahangai mo ia. Pehē tohi ʻa 1 Pita vahe 5 veesi 8, leʻo pea faʻa vakai koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ʻalu fano holo ʻo hangē ha laione ngungulu, ʻo ne kumi pe ko hai ne faʻa puku hake. Kātaki, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni e haʻu ʻa Sētane ʻo uʻusi koe ʻo hūfanga he fakatapu. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ko eni ʻoku fele ʻa e ngaahi loi ʻoku haʻu ʻi he funga vaka, ʻoku haʻu ʻi he māmani ʻi he ʻaho ni. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe ʻa e moʻoni, te ke tō ʻi he kākā ʻa e tēvolo. ʻOku fele ngaahi moʻoni. ʻOku ou manatu, he taimi ko ē he ʻoku kei Tonga faʻa ʻalu ʻo sio he maʻimoa sipoti ʻa e ngaahi kolisi, ʻikai ko e sipoti Kolisi Piula naʻa ku ʻi ai au. Naʻe ʻi ai e foʻi hiva faʻa hiva ʻe he kau fakakaekae. Fuʻu siaine pikopiko. ʻEne tuʻu kae mamio. ʻOku pehē ʻa e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai ha tokotaha ʻoku pehē ko e Kalisitiane, ka ʻoku mimio ʻa e moʻoni ʻo e folofola ke fakatonu kiate ia ʻa ē ʻoku ne pehē ko e Kalisitiane. Kātaki, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo liliu e moʻoni ʻa e folofola. ʻOku teʻeki ai ke hanga he Tohi Tapu ia ʻo ʻomai ha ngofua ki ha siasi pe ko ha tangata ke ne liliu ʻa e moʻoni ʻa e folofola. Ko e meʻa ʻoku hala, ʻoku kei hala. Ko e meʻa ʻoku moʻoni, ʻoku kei moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke toe liliu ia ʻo aʻu pē ki ha ʻaho ʻe foki mai hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku nonoʻo, ko e moʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku nonoʻo. Mālie kiate au he taimi naʻe fakaʻosi e fakakaukau, taimi naʻe haʻu ai ʻa Sihova, ko e vakai mai ʻene tangata, Siope, vahe 38. Ko e lea ʻa Sihova kia Siope, Siope, tuʻu hake. Nonoʻo ho noʻo tangavala. Pea ʻai ke ke ngali tangata, ko au Sihova te u fehuʻi atu. Pea ke tali mai kiate au. Nonoʻo ʻa e noʻo tangavala. ʻE ʻi ai e ʻaho. Tau situʻa atu eni mei he ngaahi lēsoni ʻa e kau palōfita loi ʻoku nau hū mai ki he lotu ʻi he funga vaka ʻo e Saione, siasi ʻaho ni. Nau haʻu mo e ngaahi teolosia ʻoku mōlia atu ai ʻa e tokolahi ʻi he lotu. Pea ʻoku ʻikai ke u toe talanoa ki ha funga vaka kehe, talanoa pē kia tautolu. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi ʻapiako ʻi he fonua muli kuo nau fai ʻe nautolu ia e ngaahi tuʻutuʻuni hala fakafolofola, hala fakatohitapu. Pressure ʻi he ngaahi ʻapiako ʻa e funga vaka ke tau fai ʻa e meʻa ʻoku loto ki ai e puleʻanga, because the federal aid, because silini ʻoku ne totongi ʻaki e ako is tied ki he ngaahi meʻa ʻoku nau fakaʻamu mai ke tau fai. ʻIkai ke fakahingoa ngaahi meʻa ko ia. Ka kuo lahi ʻa e ngaahi ʻapiako ʻa e ʻAhofitu māmani kuo nau hanga ʻo ʻai e meʻa ko e hala fakafolofola ke totonu. Ko hono fakalea ʻe taha, kuo mole ʻa e noʻo ʻo e moʻoni naʻe tonu ke haʻi ʻaki ʻa e funga vaka. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pehē mai ʻaposetolo, ka ʻoku ke manga ki he malaʻe tau pea mo Sētane. Ko Sētane ko ʻene mafutau, ko e mioʻi ʻo e moʻoni, pea ko e mioʻi ʻo e meʻa ʻoku ʻikai ke moʻoni ke moʻoni. ʻUluaki meʻa ʻoku ke manga atu mo ia, ko e leta ʻo e moʻoni. Nonoʻo e leta ko ia, pea ke tuʻu maʻu ʻi he leta ko ia, ʻoua te ke toe ngāue pea mei ai. Tohi ʻa Fakahā, fakaʻosi ʻaki e fakakaukau. Vahe hono 22, pea ko e konga kimui toki lau atu pē muʻa ʻi ʻapi na. Tō ai ʻa e fakatokanga mamafa ʻa e ʻaposetolo ko Sione. Ko e tohi, ko e folofola māʻoniʻoni ʻa Sihova. Kapau te ke tānaki ki ai, tānaki atu e ngaahi malaʻia kiate koe. ʻIa kapau te ke toʻo mei ai ʻa e moʻoni mei ai, ʻe toʻo ho hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. Ko e moʻoni ʻa e folofola ʻoku ʻikai toe liua, tatau ai pē pe ko hai. ʻOua ʻe tānaki ki he moʻoni, ʻoua toe taʻaki pe toʻo mei he moʻoni, toʻo pē moʻoni as it is, thus saith the Lord, pea ke tuʻu ai. Ko e leta ia ʻoku fiemaʻu he ʻaposetolo ke nonoʻo ʻaki ʻa e fakafoʻituitui, pea nonoʻo ʻaki e funga vaka, ko e leta ʻo e moʻoni. Mālō Peni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sunia, vahe mahino. Ko e kau pē ʻEiki he hoko atu ʻa e tau vahevahe. Ngaahi faifekau, ʻoku anga fēfē ʻa e hoko ʻa e lelei, māʻoniʻoni, pea mo e moʻoni, ko e maluʻanga ia ki he Kalisitiane? Fakafetaʻi lahi au ki he ʻEiki, ʻe ongo tokoua. Pea ʻoku māfana hoku loto he fokotuʻu mo e tākiekina ʻoku fai ʻe he folofola ke tau muimui ai he fonongaʻanga ko eni. He ʻoku sēsēlue pē ʻa e hala fononga ia. Pea kapau he ʻikai ke tau fakatokangaʻi e moʻoni, māʻoniʻoni, ko e meʻa pē ia ʻoku tau tolu, te tau tautungake pē, pea tau hinga. Sunia, ʻoku ou malimali hoʻo fakatonuleaʻi mai ko e ngāueʻaki e foʻi lea ko e mimio. He ko e natula ia kuo ʻosi tō ia he tēvolo hotau loto. And we are all professional mimio. Mou ʻilo e meʻa ʻoku tau fakakikihi ai. Mou ʻilo e meʻa ʻoku tau kei fakakikihi ai. Koeʻuhi ʻoku tau malava pē tautolu ke mio. And we don't give up our own truth. Fanongo, own truth. ʻA e tau moʻoni ko ē ʻatautolu. We don't give it up easily. We will try our very best ke mioʻi ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua ke fenāpasi mo e moʻoni ko ē ʻa Pelikani. Ka ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ko e meʻa ia, ko e meʻa tau ia ʻa e tēvolo. ʻE Sunia, ʻoku ou malimali au he ko e naʻa ku devotion ʻanenai, ʻa e pongipongi ʻaneafi he meʻa tatau pē. Kau ngāueʻaki ʻe Sēmisi he vahe 3, ko e foʻi lea ko e feinga kovi. Mālie ia hono ngāueʻaki ko ē ʻe he ʻaposetolo. Ko e foʻi lea ko e feinga kovi. Pea pehē leva ʻe Sēmisi, ko kinautolu ʻoku feinga kovi, kuo fakanaunau he poto ʻo e tangata, poto ʻo e maama, poto ʻo e tēvolo. Ko e mimio ia. We may seemingly academically wise. Ka ko e taimi ko ē ʻoku māsila ai ʻetau mimio, fakatokangaʻi eni. Ko e poto ia ʻo e tangata, ko e poto ʻo e maama, ko e poto ʻo e tēvolo. Ko e hū ko ē ke tau fakahoʻata ko ē hotau fua fatongia. Sio ko e fakahoʻata eni. ʻOku hanga leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo ʻomai e fakahoʻata ko e māʻoniʻoni. Ko e faʻahinga aʻusia. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku liliu ko ē ʻetau lēsoni he uike ni ki he māʻoniʻoni ko e holiness. Pea kuo ʻosi ongoʻi tuʻutuʻukina pē au ia hono fakateunga, pe ko hono ui au ʻe he ongo tokoua, ko e māʻoniʻoni. ʻOsi ongoʻi tuʻutuʻukina pē au ia. Ko e meʻa ʻoku ongoʻi tuʻutuʻukina ai, for many a times, ʻoku ʻikai ke fakahoʻata atu ʻe he Pelikania e moʻoni. You cannot differentiate the holiness mo e truth. Holiness have to tie together. Pea mo e moʻoni. ʻOku ʻikai ko e māʻoniʻoni ia ʻe ongo tokoua, ko ha faʻahinga fakafeangai, pe ko ha fakafōtunga. Ke u hekesi kote, pea tupeni tavala, kote loloa, pe te u kola, pea u lue fakaʻeteʻete, pea tala ai ʻoku ou māʻoniʻoni. But many a time, that's our concept ki he māʻoniʻoni. Ko e kiʻi tamasiʻi ko ē ʻoku anga maau ko ē ʻi falelotu. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke faʻa lea ko ē he malanga. That's our concept ki he māʻoniʻoni. No. Fanongo mai kau kiʻi lau atu e fakakaukau ko eni. He ko e māʻoniʻoni ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula he vahe 4. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e māʻoniʻoni, ko e liʻaki e anga motuʻa. Fanongo. Kau ai mimio. Kau ai mimio. Ko e liʻaki e anga motuʻa, tangata motuʻa, poto e tēvolo, kae fakanaunau he tangata foʻou, he poto pea mei ʻolunga. Te u kiʻi lave he veesi 22, mo e 23, mo e 24. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa. Fanongo mai, tangata motuʻa eni. ʻA ia ʻoku fakalielia, pea tatau mo e ngaahi holi kovi fakakākā. Feinga kovi ia. Feinga kovi ia. Ko e mimio ia. Holi kovi fakakākā. Veesi 23. Pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu he tefito homou loto. ʻOku ʻikai ke fakafoʻou hotau teunga. Pe ko e fakafoʻou e sitaila hotau ʻulu. Ko e fakafoʻou tefito. Mei he tefito hotau loto. Ko ʻetau liʻaki ko e tangata motuʻa, kae fakafoʻou kitautolu mei he tefito hotau loto. Ko e hā nai ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo ke fakafoʻou kitautolu mei he tefito hotau loto? Tau ʻalu ki he Hepelū, tala mai ʻe he ʻOtua, te u tohi ʻa ʻeku fono he tefito homou loto. Ka mou sio ko e hū mai eni e māʻoniʻoni. Hū mai eni e māʻoniʻoni. ʻA e holiness. Pea te u ui ʻa kimoutolu ko ʻeku kakai. Pea te u hoko ko homou ʻOtua. He te mou ʻaʻeva ʻo lalaka he ʻaho kotoa pē ʻi hoku ʻulungaanga. Maniniʻia au ia. Ongoʻi au ʻoku ou tuʻutuʻukina. He ʻoku ʻikai ke u lava ʻo ʻaʻeva he ʻaho kotoa pē. ʻOku leipolo tautolu heʻetau nofo he moʻui ko eni. Ko Pelikani ko e faifekau ʻoku māʻoniʻoni. Toʻo ʻaupito, ʻaupito ē mei he fakakaukau. He ko e māʻoniʻoni ʻoku nonoʻo, te u fakaʻosi ki he veesi 24 naʻa fuloa. Pea ke ʻai ʻa kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua, ko eni, ʻi he angatonu, mo e māʻoniʻoni, mo e moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau ui ia, ke tau experience, foʻi lea ia, ke tau aʻusia ʻa e totonu, māʻoniʻoni, pea mo e moʻoni. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faifekau, kae ʻumaʻā e Palōfesa, vahevahe lelei, mahino. Hoko atu, ʻaho Tūsite. Ko e sū. Talanoa mai ange ki he sū ʻo e melino, ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo Sunia. Fakamālō atu, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he faifekau, māfana e vahevahe. ʻOua te ke toe talanoa ki he sitaila ʻulu, naʻa tau hangē pē naʻa tau haʻu mei he fale kosi ʻulu tatau pē. Ko e sū ʻo e melino. Te u lau pē veesi, ʻEfesō vahe 6, pea mo e veesi hono 11, 13, 14. ʻoku haʻu mei ai e fakakaukau. Ka tuku pē muʻa ke fakatalanoa atu. Ko e ua e konga ʻo e teunga ʻoku tui ʻe he sōtia Loma ki he malaʻe tau, ko e suʻu ʻo melino. Ko e suʻu ko eni ko e senitolo. ʻOku ʻi he senitolo ʻa e faʻo, tuʻunga ʻaki foʻi lea ko e faʻo. Right. Ka ʻoku tui ʻi he senitolo ʻo hanga ki lalo e faʻo. Pea hangē nai ha suʻu ʻakapulu, ka ʻoku toe lōloa ange ʻa e ngaahi faʻo ko eni ai. Pea ko e ʻuhinga ʻa e ngaahi faʻo ko eni, naʻe ʻosi laveʻi ʻe he faifekau he kamata ko ē ʻo e fakamanatu ʻo e kuo ʻosi. Ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku tuʻu ai e tangata tau, sōtia ʻi he malaʻe tau, ʻoku ʻikai ke heke hono vaʻe ʻi he malaʻe tau, ʻoku tuʻu maʻu. Moutolu ko ē ʻoku mou ʻakapulu, taimi ko ē ʻoku ʻuha ai. Ko e taimi ko ē ʻoku te lele ko ē mo e suʻu, ko ha suʻu ʻakapulu he taimi ʻuha. Ko e taʻeoli atu ʻete vaʻinga he te hekea holo pē kita ʻi he malaʻe vaʻinga. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe ʻai ai ko ē ʻa e hā ko eni, ʻa e ngaahi faʻo ʻi he senitolo, kae lava e tangata sōtia ʻo ʻikai ke ngata pē ʻene tuʻu maʻu, ka ʻoku ʻikai ke hekea holo, pe tō noaʻia holo, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga malaʻe tau ʻoku tau ai. Now, with that being said, ko e meʻa ʻoku mālie naʻe ʻosi laveʻi mai ʻi he talateu ʻa e fakakaukau ko e suʻu ʻo e melino. ʻOku toʻo e fakakaukau ko eni ʻe he ʻaposetolo mei he tohi ko ʻAisea vahe 52, veesi 7 ki he 10, ka te u lau atu pē veesi 7. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga ʻa e vaʻe ʻo ia ʻoku ʻomi ʻa e ongoongolelei, ʻa ia ʻoku fakahā ʻa e melino, ʻa ia ʻoku ʻomi ʻa e ongoongolelei ʻo e lelei mo ʻene fakahā ʻa e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku pehē ki Saione, ʻoku pule ʻa ho ʻOtua. Pehē tokua ʻi he kuonga ko ē, taimi ko ē naʻe fai ai ko ē tau, ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ʻa ʻIsileli ko ē ʻo tau. Pea taimi ko ē ʻoku ikuna ai ko ē ʻa ʻIsileli, ʻoku ikuna ai pē ʻa e ʻOtua ʻa ʻIsileli. Pea foki mai ʻa e kau ongoongo, kau tala ko ē ʻa e ola ko ē ʻo e tau. Ko nautolu eni naʻe ʻuhinga ki ai. Taimi ʻoku nau foki mai mei he malaʻe tau, mālohi e tau, pea nau talanoa leva ʻa e mālohi ko ē tau, pea mahino ki ʻIsileli kātoa pē, ʻuluaki ko e ongoongo ʻoku lelei, ko e tau naʻe mālohi. Ka ko e ua ko ē ki ai mahino ʻoku nau mālohi, that's ʻoku hoko mai pē mo e kuonga ʻo e melino. He kuo ʻosi e tau, ʻoku ʻi ai e melino ʻoku hoko. Ko hono fakakaukau lahi ki he fakakaukau ko e suʻu ʻo e melino. Pea mahino kiate au, tau talanoa eni ki he ngaahi, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko e mafutau, ka tau talanoa eni ki he ngaahi, ki he kongokonga kehekehe ʻo e teunga ʻoku fiemaʻu ʻe he Kalisitiane ke tuʻu ʻaki mo ia ʻi he malaʻe tau. Pea kapau leva ko e suʻu ʻo e melino, pea ko e ʻuhinga e suʻu ʻo e melino kiate kinautolu ʻoku nau tala ʻa e ongoongolelei, ko e hā ko e ongoongolelei, kuo ikuna ʻa e tau. Tā ko e fatongia eni e Kalisitiane, ko e taha eni ia ʻa e ngafa ʻa e Kalisitiane, ke ne tala, tala ʻa e hā, kuo ikuna ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, ko hono taʻataʻa ʻoku moʻui ai ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ko e nonga mo e fiemālie ʻoku maʻu ʻi he ikuna he kolosi, pea ko e ngāue ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ko e tala ʻa e ongoongolelei ko ia. Te u foki ki he fakatalanoa ʻa e faifekau ʻanenai. ʻOku lahi ʻetau longoaʻa hotau nofo, hotau ngaahi funga vaka, he kuo mole ʻa e misiona ʻo e siasi. Ko e hā e misiona? Ko e tala e kosipeli. ʻOku lahi ʻetau fesiosiofaki, ʻetau fehangahangai he ngaahi meʻa noaʻia ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke toe nofo ʻetau fokasi ʻi he meʻa totonu ke nofo ai. Ko e hā? Ko e tala ʻa e ongoongolelei. ʻOku lahi ange ʻetau tokanga ki he ako hiva fakasiasi. ʻOku lahi ange ʻetau tokanga ki he ngaahi polokalama ʻa e kau talavou. Pea ʻikai ke maumau ai. Ngaahi polokalama ʻa e Pathfinder, ʻa e polokalama ʻa e fānau. Pea mole ʻetau taimi heʻetau tokanga ki he ngaahi polokalama, pea ngalo ʻia tautolu ko e misiona ʻa e lotu, which is one of the required equipment for war service. Ngalo ʻia tautolu. Amen. ʻOku ʻikai ko e ako Tohi Tapu pē. ʻOku ʻikai ko e lotu pē. ʻOku ʻikai ko e hā pē. Ka ʻoku kau ai pea mo e talaki ʻo e kosipeli. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kosipeli ia ʻoku talaki lelei. Kimuʻa e malanga ia. Fakaʻofoʻofa e ngaahi malanga faifekau. ʻA e leʻo pongipongi, mālō. Ka ʻoku kimuʻa e ngaahi malanga ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kosipeli ia ʻoku toe maʻongoʻonga ange, ka ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. Kosipeli ia ʻoku lea. Ko e moʻui fakaʻaho, ʻi hoʻo tuʻu maʻu ʻi he moʻoni, ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻeva ai ʻi he moʻoni ʻoku ke maʻu, pea ofoofo ʻa māmani. ʻA e meʻa ʻoku makehe ai e tangata ko ē. Ko e ʻuhinga pē ʻoku nofo ʻia Sihova. ʻĒmeni. Ko e pōpula Siosefa. Sio pē ʻa Potifa ʻo ne ʻilo ko e hiteni. ʻOku ʻi ai e ʻOtua moʻui ʻia Siosefa. Naʻe sio e taki pōpula, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻia Mōsese, ʻia Siosefa. Naʻe toe sio pē ʻa Felo, ʻo ne ʻilo, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻia Siosefa. Kātoa, kātoa, Potifa, Siosefa, mo e tangata pule pōpula, pea mo Felo, ʻikai ke ke fanongo koe ʻe taha, ʻoku lea Siosefa, ko au ko e Kalisitiane au. Hala. ʻI he tōʻonga moʻui pē, ʻoku tala e pōpoaki. ʻOua naʻa ngalo ʻia tautolu, ʻoku ʻikai ko e Kalisitiane ko e maʻu lotu pē Sāpate pea tau foki ki ʻapi. Ko e taha ʻa e teunga ʻoku fiemaʻu ke femoʻuekina ai ʻa e taimi ʻa e Kalisitiane. Femoʻuekina ai e taimi ko e talanoaʻi ʻa e kosipeli ʻo e ongoongolelei. ʻIkai ke ngalo au e faifekau, e taimi naʻa ku kei Kolisi Piula ai, e foʻi lea maʻu ʻa e fineʻeiki Mrs ʻOfa. Ko e pehē ko eni. An idle mind is the devil's playground. Ko e ʻikai pē ke fakamoleki ʻetau taimi ʻi he kosipeli ʻo e melino, hono talanoaʻi, kuo faingamālie leva e tēvolo ke hū holo ai ʻia tautolu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, fakamanatu kakaha. Kole pē ki he ʻEiki ke ne maluʻi hokohoko atu ʻetau ako lēsoni. Tangataʻeiki faifekau, talanoa mai angē ki he talanoa ʻa e ʻaposetolo felāveʻi pea mo e melino, mei he tohi ʻa ʻEfesō, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō, mālō ʻaupito e Toketā, kae ʻumaʻā e Palōfesa, kei fai mai fakamaama. Mahuʻinga lahi ʻaupito kiate au e fakakaukau ē. Pea ko e moʻoni. Sunia, naʻa ku talanoa pea mo e taha e kau kaunisela he taimi naʻa ku ʻi Nuʻusila ai. Pea ma kiʻi talanoa ai ki he burnout ē. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau burnout ai. Te u ʻami ʻe ke u hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻeku fai ha kiʻi research ki ai. Ka naʻe tala mai he kaunisela ko eni, tala mai kiate au, it's now come to surface, ʻoku ʻikai ke burn out e tangata ē koeʻuhi ko ʻene ngāue lahi. Ko ʻeni ke fakatatau mo e idle mind naʻa ke talanoa ki ai Sunia. Ke battleground ia e tēvolo. ʻOku burn out e tangata ē pea mo e fefine for absolutely doing nothing. Food for thought. Kiʻi fakakaukau ange pē ki ai. Food for thought. Just look at ourselves when we are engaged in doing God's work. Hangē ko ʻetau toe ivi lahi ange tautolu ia. I've experienced it. ʻI he battleground ko eni Sunia. Pau te u vahevahe ia e ongo tokoua. Taʻu ʻe ono naʻa mau ngāue service ai ki he falelotu ko Misipa, pe ko e ngāue ʻa e ʻEiki Misipa. Man, everything ʻi he siasi seem to flourish. Meʻa kotoa pē. Fakalaumālie, vahe hongofulu, meʻaʻofa, meʻa kotoa pē. Ka naʻe hangē ko ē ke mau lava mautolu ʻo mohe. Hangē naʻa mau taʻemamohe he ngāue ko ē maʻa e ʻEiki. Again, food for thought. Ka ko e fakakaukau ko ē, e fehuʻi ko ē ʻomai Toketā ko ē ki ai, te u feinga ke fakamālieʻi mo e fakakaukau ko eni. He ko e meʻa ʻe ua ʻoku ʻomai ko ē he ʻEfesō. ʻOku ne fokotuʻu e fakakaukau ko eni ko e kelesi pea mo e melino. Ko e vahe ʻuluaki mo e veesi 2, ʻoku ʻosi ʻomai ai pē foʻi fakakaukau ia ko ia. Ka ʻoku hangē ni ʻoku tala mai ʻe Paula ia, ko e kelesi pea mo e melino, ko e meʻa foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku foaki mai ʻe he ʻOtua e kelesi mo e melino ki he siasi, ki he tangata pea mo e fefine ʻoku ui ko e siasi. Pea ke fokotuʻu e fakakaukau ko eni. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Sio ki hono haʻi. Vahe 4 mo e veesi 3. Ko hono haʻi eni kitautolu he fakakaukau e melino eni. Fakakaukau e kelesi. ʻO ʻahiʻahi lahi ke tauhi ʻa e feʻofoʻofani ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he noʻo e melino. Kelesi, melino. Tohi ko ē ʻa ʻAisea, ʻĪsaia, ko e sio mamaʻo eni naʻe fai ʻe he palōfita. Kuo hoko ki māmani e pilinisi ʻo e melino ke fakatauʻatāinaʻi ʻaki ʻa e pōpula ʻo e tangata pea mei he tēvolo. Ko eni pē noʻo. Ko eni e noʻo. Pea ko e noʻo ko ia, ko e meʻa ʻoku ne fāʻuni ko ē, pe ne fālute teunga. Ko e noʻo, ko e meʻa ʻoku ne hanga ko ē ʻo puke ko ē teunga. Ka fokotuʻu e sifa, ka ʻai e tata, ka ʻikai ke nonoʻo kinautolu, ʻe movetevete pē teunga tau ia. Pea ko e meʻa ʻoku ne fai ʻaki hotau nonoʻo, ko e melino. Pea ʻoku tala mai ko e melino, ko Sīsū Kalaisi ia. Sio ko e mālie ia ke fakakaukau. Kapau ko e kelesi ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia naʻe palōmesi ko ē ʻEiki, ʻoku ʻiate kitautolu maʻu ai pē, he tohi ko ē ʻa Mātiu. Te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. ʻIo, ʻoku hono fofonga ʻa māmani kotoa, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko hono nonoʻo ke fakahoʻata atu e melino, ko ʻetau fakahoʻata ia Sīsū Kalaisi, he fua hotau ngaahi fatongia. Ko e siasi feʻofoʻofani, ko e siasi melino ia. Pea ko e sēvesi lelei taha pē ia, ke tau malangaʻi ʻaki e ongoongolelei ʻi heʻetau tupulekina. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō ʻaupito Sunia e tānaki. Mahino, ka hoko atu. ʻAho Pulelulu eni. Pā, tatā, pea mo e heletā. Sunia, ko fē ʻa e taimi ʻoku fiemaʻu ai ʻe he Kalisitiane ʻa e pā, pea mo e tatā? Fakamālō atu Peni, pea fakamālō atu ki he Faifekau, māfana e ngaahi fotu fakakaukau. Tuku atu e heletā ke talanoa mai ki ai e Faifekau. Kau talanoa atu ia he pā pea mo e tatā. Pehē he veesi ʻEfesō vahe 6, veesi 16 mo e 17. ʻAi ki tuʻa ʻi he meʻa kotoa pē ʻa e pā ʻo e tui, ʻa ia te mou faʻa tāmateʻi ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e tēvolo, pea ʻai mo e tatā ʻo e fakamoʻui. Ko e pā ʻo e tui, ko e tāmateʻi ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e tēvolo. Ko e fatongia ia ʻo e pā, at least, fakatatau ki he lau ʻa e veesi. Naʻa ku lave atu ʻanenai he taimi naʻa ku talanoa ai ko e mahafutau ʻa e tēvolo ko e mioʻi. Pea tuku ke u hanga ʻo ʻomai ha example ʻo e mioʻi mo e mahuʻinga ʻo e tui. No e tohi ko Sēnesi vahe 3, pea mo e veesi ʻuluaki ʻo luelue hifo ai, ʻoku hā e talanoa ko ē ʻa ʻIvi pea mo e ngata. Pea ko e ʻuluaki fehuʻi pē ʻa e ngata kia ʻIvi, ko e moʻoni koā kuo pehē ʻe he ʻOtua ʻe ʻikai te mo kai he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Pea ko e tali ʻa e fefine, ʻoku ngofua ke ma kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue, kae tapu pē ʻa e ʻakau ʻi he loto ʻo e ngoue, ka ma kai ai te ma mate. ʻA ia ko e palopalema ʻo e fefine, naʻe ʻikai ko e moʻoni, naʻa ne ʻilo e moʻoni. Ko e moʻoni ia. Pea mioʻi leva ʻe he ngata e moʻoni. ʻOku ʻikai moʻoni te mo mate. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai, ʻe ʻā homo mata, pea te mo hangē ko e ʻOtua ʻo ʻilo ʻa e lelei mo e kovi. Kapau leva naʻe ʻi he fefine ʻa e pā ʻo e tui. Kapau naʻe ʻi he fefine ʻa e pā ʻo e tui. Ko e hā koā e pā ʻo e tui? Ko e tui ki he meʻa kuo folofola ʻaki ʻe Sihova. That's it. Pehē atu ʻe he ʻOtua, ʻoua te mo kai e fuʻu ʻakau ko ē, ʻaho te mo kai ai, te mo mate. Pea kapau pē naʻe tui e fefine, ʻosi ʻilo e moʻoni, ko e moʻoni ia, kapau naʻe tui ki ai. Naʻe ʻikai ke tau ako lēsoni ʻi he houa ni. Ko e pā ia ʻo e tui. Tuku pē muʻa ke u hoko atu pē pea u toki haʻi fakataha ʻi ʻamui ange. Mālie ko e hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo haʻi mai ʻa e tui pea mo e tatā ʻo e fakamoʻui. Tuku ke u lau e tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi 8. For you are saved by grace through faith. He ʻoku mou maʻu ʻi he ʻofa, ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, pehē ʻi he tui. Ko e fakalea fakatonga ia. Kāinga, ko e tangata tau ʻa e ʻOtua, ko e kimuʻa ne tuʻu he malaʻe tau, must be assured of his salvation. You must be assured of your salvation. Ka ko e lahi taha ia tautolu he taimi lahi, taimi ʻoku tau hopo ai ki he malaʻe tau, ʻoku lahi e taimi ʻoku tau toe fakafehuʻia tautolu, ʻoku tau moʻui koā pe ʻikai. Because all we have is a "Thus saith the Lord." That's all we have. Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. ʻOku anga fēfē ʻeku ʻiloʻi ko e taʻataʻa ʻoku feʻunga ki heʻeku angahala? ʻOku ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu ʻoku pehē mai ʻe he folofola, ka kapau te ke kōfesi ʻo vete hoʻo angahala kia Sihova, he is faithful, ʻoku faitotonu ke ne fakamaʻa hoʻo angahala. That's all I have. And I need to have faith. Ke u tui, that's all I have, and that's true for me, pea u feʻunga pē ai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu au ke u ongoʻi ʻoku fakamoʻui au ʻe Sihova. ʻOku fiemaʻu ke u tui kuo fakamoʻui au ʻe Sihova. Foki ki he tānaki ʻa e faifekau naʻa ku tohi pehē ni. Ko e tokotaha ʻoku hopo atu ko ē ki he malaʻe tau ʻoku ngāueʻaki ʻe he faifekau ʻa e foʻi lea ko e burn out. Ko e siasi fele ʻa e ngaahi hūfanga he fakatapu, ʻa e ngaahi ʻāvanga ʻoku fehangahangai pea mo e kāingalotu in many different ways. Depression is one. Suicidal thoughts is another. Pea ʻoku fele eni ia ʻi he taimi ʻoku feʻao ai pea mo e kau talavou. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi pole ʻi fakafoʻituitui, ka ʻi heʻetau feohi, ʻa e backstabbing, ʻa e kau tama ʻoku tui hele mo e tafaʻaki. ʻOku fele eni ia ʻi he malaʻe tau. ʻE te ongoʻi ko e hangehangē ko e ngaahi pole ʻo e moʻui te ne hanga ʻo hā, ʻo taaʻi kitautolu ke ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo tuʻu ki ʻolunga. Ka ʻoku fakamanatu mai ʻi he tatā ʻo e moʻui, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi ʻoku hanga mai mei muʻa ki he Kalisitiane kotoa pē. ʻOua ʻe hanga ʻi ho ngaahi pole ʻo e ʻaho ni, mo e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo tuku hifo koe ki lalo he ʻaho ni, ʻo leʻei hoʻo falala mo hoʻo tui ʻoku ʻi ai e ʻapi kuo teuteu ʻe Sihova maʻau. Tō tangutu he ʻaho ni, tuʻu pea ke fononga, he ʻoku ʻiate koe ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e assurance, ʻa e fakapapauʻi ʻoku ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea lahi e taimi ʻoku tau hā, ʻoku kāsia pē ʻetau vakai, koeʻuhi ʻoku ngata pē ʻetau sio ʻi he ʻaho ni pē. Pea hanga he tēvolo ʻo ngaohikoviʻi kitautolu ʻaki ʻene ngaahi ngāue vela. Neongo pē ko e palōfita ʻIlaisiā naʻa ne kalangaʻi mai ʻa e afi ke tō mai mei langi. Ka ʻi he fakamuimānoa ʻo ʻene moʻui naʻe taufetuli ai pea mo e finemotuʻa, pea kaila ai kia Sihova. Sihova, toʻo ā ʻeku moʻui, he ko u toe tokotaha pē. Kuo ngalo ia ʻi he palōfita ʻoku ʻi ai e saliote afi ʻa Sihova ʻoku teuteu mai ke haʻu ʻo ʻave ki langi. Haʻi mai ʻa e pā, mioʻi he tēvolo ʻa e moʻoni ke loi. Ko e loi pehē lahi taha ʻoku ou tui ʻoku hanga he tēvolo ʻo fakafeʻātungia ʻa kitautolu. We are not worthy for salvation. ʻOua te ke haʻu ke lotu. ʻIkai ke ke taau koe mo feʻunga. Pea ʻoku fakafōtunga eni e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOua te ke haʻu ke sākalamēniti. ʻOku lahi hoʻo angahala he uike. ʻOua te ke hā, ʻoua te ke hā, ʻoku ʻikai ke ke feʻunga. Fakaʻamu ange naʻa tau maʻu e tui naʻe maʻu ʻe he tangata tānaki tukuhau, naʻe ʻunuʻunu mai pē, pea tangi hake, ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Ko e angahala. Pea mavahe, kae fanongoa, pea tali lotu ʻe langi ʻa e lotu ko ia. ʻĒmeni. Ko e pā ʻo e tui, pea mo e tatā ʻo e fakamoʻui. Tui, ʻoku ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He kuo hanga ʻe Sihova ʻo fakateunga ʻaki ʻene tangata tau, the assurance ʻo e moʻui taʻengata. Mālō, hoko atu ki he faifekau Peni. Mālō ʻaupito Sunia, naʻe tānaki fakalototoʻa. Mālō ʻaupito. Faifekau, ko fē ʻa e taimi ʻoku fiemaʻu ai ʻe he Kalisitiane ʻa e heletā? Mālō lahi ongo tokoua, ʻa e fakamaama mo e fakakoloa kitautolu he fakakaukau houa ko eni. Ko e kātoa foki e ngaahi teunga kakato ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke kakato e teunga ia, kapau he ʻikai ke ʻi ai ha heletā. Pau te tau fakatokangaʻi e teunga ko eni ʻoku ʻomai ko ē ʻa e ʻaposetolo ke tui he tangata tau, pe ko e sōtia tau ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa tau ia ʻoku taha pē. Heletā pē. Ko e toenga ko ē nāunau ʻoku ʻomai, ko e nāunau maluʻi ʻataʻatā pē. ʻIkai ke ʻi ai ha nāunau tāmate ia. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi pomu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻafana ia. ʻIkai ha ngahau ia. Heletā pē. ʻOku ʻilo ʻoku ʻaonga kātoa pē, ʻoku ʻaonga e pā, ʻoku ʻaonga e tatā. Ka ko e meʻa ko ia, ko e meʻa pē ke ne maluʻi kita. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ke toʻo, ke tāmateʻi ʻaki e fili. He ko hono moʻoni eni, kapau ko e meʻa ʻoku maluʻi tautolu, ka ʻikai ke mate fili, ʻe tātā pē tautolu ia he fili, ka tau malu holo pē, malu holo. ʻE ʻi ai pē foʻi taimi te tau foʻi ai hono maluʻi tautolu. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke fakafepakiʻi ʻaki e fili. Ko ʻene lalilali pē tautolu he fili, ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko e pale pē, pale pē. Talamai ange pe ko e hā e fuoloa hoʻo pale. Talamai ange pe ko e hā e malava te ke matuʻuaki ke paleʻi ai koe. Fanongo mai ki he lau ko ē ʻa e ʻaposetolo he Hepelū vahe 12 veesi 4. ʻOku teʻeki ai ke mou fekuki ʻo aʻu ki he mate ʻi he fekuki mo e angahala. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ia ke tau ngāueʻaki leva e heletā. Ke ʻoua te tau kalo ʻataʻatā pē. Kae hokaʻi ʻaki e fili. Pea kuo ʻosi mahino pē ko e meʻa mai kau taukei folofola. ʻOku fakataipe pe fakatatau e heletā ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa tāmate eni, ko e meʻa eni te tau tāmateʻi ʻaki e fili. Taimi ko ē naʻe fehangahangai ai ʻa Sīsū mo Sētane. Talaange ʻe Sētane, Sīsū, puna. Puna he ʻoku tālolo e kau ʻāngelo pea te nau hapai koe. Pea heʻikai tūkia ho vaʻe. ʻOku tohi. Fanongo, folofola pē, naʻe lave ki ai ʻa e palōfesa ʻanenai. ʻOku fiemaʻu ia ke tau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kae ilifia. Mou ʻilo ko e taimi ko ē ʻoku māsila ʻetau hele, ilifia e fili. Heʻikai ke toe ʻoho mai e fili ia ke tā tautolu ʻoku māsila ʻetau hele. Ko e pehē ke tuku hono lali tautolu he fili hono fakamata ʻetau hele. He kuo māsila ʻetau hele. ʻAi ʻetau heletā ke māsila. Hono fakateunga kitautolu he tatā sifa mo e teunga kakato. Pea toʻo mo e heletā. Ke ʻoua ʻe aʻu mai e fili ʻo lali tautolu. Ka tau fakafepakiʻi ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia te tau fakapōngia ki ai ʻa e tēvolo. ʻOku tau fekuki, te tau fekuki pea mo e angahala ʻo aʻu ki he mate. Hangē ʻa e heletā, ko ha faitoʻo ia ke fakamoʻui ʻaki ʻa e tangata he fetaulaki pea mo e tēvolo. ʻOku ou tui ʻe ongo tokoua, kapau ko e te fakatokangaʻi pē, ko e lahi ange taimi ʻoku te nofo ai ki he folofola, ko e maau ange, ko e mateuteu ange ia, ko e malu ange ia. Hala fononga ʻoku te fononga ai. ʻOku kiʻi fakakaukau nounou pē ʻoku ou fokotuʻu ke faʻaki ki ai ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē. Ko e meʻa tau ia. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ke tau ngāueʻaki hono fakafepakiʻi e angahala he ʻaho kotoa pē fononga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. ʻOku mālie ʻetau ako lēsoni. Ko e ngaahi foʻi ko e tokotaha ʻoku talanoa mai mei ʻAositelēlia. Ko e tokotaha ʻoku talanoa mai pē mei ʻAmelika. Pea ko e leo ʻoku talanoa atu mei Nuʻusila. ʻOku siʻisiʻi homau kiʻi fonua. ʻOku sio ko e anga ko hoʻomo talanoa. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ko e fakafepaki. Ko e kalo pē mo e ʻioʻio pē, ko e hā pē meʻa ʻoku ʻomai, ko ia pē lele ai pē ai. Ka tuʻunga taʻeheletā. Mālō ʻaupito ongo tangata. Kuo fuʻu mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e talanoa ki he pā, tatā pea mo e heletā. Tau hoko atu ki he ʻaho fakaʻosi. Talanoa mai angē ki he mahuʻinga ʻo e lotu ʻi he malaʻe tau, Sunia. ʻOku ou fakamālō atu ki he faifekau. ʻOku ou kātaki pē he ʻoku kata he taimi naʻa ke fakatānaki ai. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukauʻi fakalelei foʻi fakakaukau naʻa ke fokotuʻu. Tau ngāueʻaki pē pā, pea tau pale pē ngaahi ngahau vela, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ngahau vela, ko ʻene haʻu pē ʻoku faingamālie pē te kiʻi lei hake pā. Kae tau ngaahi ngahau vela. Mātuʻaki, faʻo pē heletā, ko e ke te toʻo hake heletā ia, ko e pā pē. Haʻu heletā ia Peni. Tau filifili pē ngaahi ngahau vela ʻoku aʻu mai. Ke ʻoatu hoʻomo tautea, lahi hoʻomo vaʻinga. Tau hoko atu ki heʻetau lēsoni. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he fokotuʻu fakakaukau mālie, moʻoni, moʻoni, moʻoni. ʻIo, moʻoni. ʻIo, ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu Fekau ke tau defend ʻataʻatā pē. Ko e kunu fale ʻe taha, pea ʻoku ngalo au pe ko hai e kau tama he malaʻe ʻo e sipoti, nau pehē the greatest defense is offense. Ko mahuʻinga ia pea neongo pē ʻoku fakaoli, fokotuʻu ʻa e fakakaukau. Ka ʻoku kau ia he maama lahi ʻoku aʻusia ko e lēsoni ko eni. ʻOku fakamālō atu, faifekau. Talanoa mai ki he mahuʻinga ʻo e lotu ʻi he malaʻe tau. Tuku ke u lau atu e veesi, ʻEfesō vahe 6 veesi 18 ki he 20. ʻO lotu maʻu ai pē ʻi he ngaahi lotu kotoa pē mo e lotu tāumaʻu ʻi he Laumālie. Pea leʻo ki ai ʻi he faʻa fakakukafi mo e hūfia ʻa e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. Pea koeʻuhi ko au ke foaki ʻa e lea kiate au, koeʻuhi ke u mafaʻa mālohi pē hoku ngutu ke u fakaʻilo atu ʻa e meʻa fakalilolilo ʻo e ongoongolelei, ʻa ia kuo haʻisia ai au ko hono faifekau, koeʻuhi ke u lea mālohi ai au ʻo taau mo e lea ʻoku totonu. Ko e veesi ko eni ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, vahe 6 pea mo e veesi 18, pehē ʻe he ʻaposetolo ke tau lotu, lotu fēfē, lotu tāumaʻu, lotu ʻi he faʻa fakakukafi mo e hūfia ʻa e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. In other words, ʻoku pehē mai ʻe he ʻaposetolo, ko tautolu ko e kāinga lotu, we need to intercede for everyone. Ke tau lotu maʻa e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. Ko e ʻuluaki ia. Ko e ua leva e lotu ʻa e ʻaposetolo, kole lotu ʻa e ʻaposetolo pehē, pea manatu mai ki he ʻaposetolo. Ke lotua ʻa e ʻaposetolo, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaposetolo, ke kei maʻu pē ʻa e mālohi, ke ne kei tala pē ʻa e pōpoaki ʻa e kosipeli. There are many applications of this. Fele pē, ʻuluaki, ko ʻetau lotu ʻi heʻetau ngaahi funga vaka, ke tau felotuaʻaki, ke tau fehūfiaʻaki. Ko e taha ia. Ua, ke tau lotua ʻa e kau maʻu lakanga ʻi Saione. Very simple. Tau lotua ʻetau faifekau. Tau lotua ʻetau kau ʻeletā. Pea ʻoku ʻikai ko e lotua pē faifekau, e sino faifekau. Lotua e hoa mo e fānau ʻa e faifekau. Lotua e ʻeletā mo hono fāmili. Lotua e kau tīkoni mo honau ngaahi fāmili. Kau tīkonesi mo honau ngaahi fāmili. Ke tau lotua, ʻoku ʻikai ke tau lotua pē sino ʻo e tokotaha ngāue. He tautolu ko eni tau mātuʻa, ʻoku tau mahino kia tautolu, ʻo kapau ʻoku tuʻu faitotonu ʻa e tokotaha ia ko ē ʻoku ui ki he lakanga, ʻoku hū mai e tēvolo ia he fāmili ngaahi funga kehekehe. Fele, ʻoku ʻikai ko e lotua fakafoʻituitui, lotua kātoa ʻa e kāinga, pea lotua fakafoʻituitui. ʻOku ʻomai he lēsoni e talanoa ko ē ʻa Sihosafate, vahe 20 pea mo e veesi hono 18. ʻA e kole ʻa Sihosafate ke haʻu ʻa Siuta mo Selusalema ʻo lotu kotoa pē pea nau toki hū ki he malaʻe tau. Pea naʻe lotu kotoa pē ʻa Siuta pea mo Selusalema. Vahe 20 pea mo e veesi 18. Ko e mālie. Ko e toki tau eni ʻoku lēkooti he Fuakava Motuʻa. Ko e ʻalu atu ko ē ki he tau, fakamuʻomuʻa leva ʻe Sihosafate ia ʻa e fuʻu kuaea ke nau muʻomuʻa ki he tau. Pea hiva saame pē ʻa e kuaea ʻo aʻu atu ki he malaʻe tau, kuo ʻosi foʻi e fili ia, kuo lali nautolu ʻe Sihova. Ko e ivi mo e mālohi ʻo e lotu, corporate worship. Ivi mo e mālohi. Ka ʻoku mahuʻinga ʻi he talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e lotu ʻi he malaʻe tau. Tuku ke u ala ki he talanoa ko eni ko ē ʻo Ngāue vahe 16. Talanoa ʻa Paula ko ē mo Sailosi. Taimi ko ē naʻe fekau ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo te mo ʻalu ki ʻĒsia, ʻo te mo ʻalu ki hē, mo haʻu hē. Pea ʻi he founga ko ē naʻe haʻu ai naʻe ʻalu ki he fale ʻo e lotu, pea tō ai ko ē ʻa e naʻe hanga ʻe naua ʻo kapusi ʻa e tēvolo mei he kiʻi taʻahine, ʻo na iku ai ʻo ʻave naua ʻo lī ki pilīsone. Pea ko e laulau pē eni ʻa e veesi. Pea ʻi he tuʻuapō naʻa na lotu, pea na fakafetaʻi, pea naʻe fanongo ʻa e pōpula kotoa pē ʻi pilīsone kiate kinaua. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi, pea tō ʻa e mofuike lahi. Pea fatongia e veesi 20 ʻo e tohi ʻa Ngāue ʻoku pehē, pea fokifā naʻe ʻi ai ʻa e mofuike lahi ʻa ia naʻe ngaungaue ai ʻa e tuʻunga ʻo e fale pōpula. Pea naʻe ava leva ʻa e matapā kotoa pē, pea movete ʻa e haʻi ʻo nautolu takitaha kotoa pē. Mahino mai leva kiate au, ko e lotu ʻa e ʻaposetolo naʻe fai ʻi pilīsone, pea mo Sailosi, naʻe ʻikai ko ʻena lotu pē maʻanaua pē. Naʻa na lotu maʻanaua, pea mo e kau pōpula kotoa pē naʻe ʻi pilīsone. He naʻe tō ko ē e mofu uike, naʻe ʻikai ko naua pē naʻe vete hona haʻi, pea ava mo ʻena matapā, naʻe vete ʻa e haʻi ʻo e seini ʻo e tokotaha pōpula kotoa pē, pea ava mo e matapā kotoa pē ʻi pilīsone. Mālie. ʻOku ui kitautolu ke tau lotu. Tau tuku pē ke ʻuluaki vete pē ko au, kau ʻeku lotu au ki he lotu ʻoku sio kita. He ko e lahi taha e nofo ʻeku lotu, hoa pē, fānau. Taitai taha, ke ō pē ʻa e lotu, ke toe kau mai hai mo hai mo hai. Pea taimi lahi, faʻa ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē mai, masiʻi pea ke manatuʻi ʻe taha ʻeku lotu. Pea ko e taimi pē ʻoku nau kole mai ai, pea u kuikui ai pē au ia, pea kapau ʻoku ou ʻā, talanoa, ka u lele pē lotu ia ki langi, ko e hā e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe ngalo. Mahalo ko e fakatamulu ia ʻa e lotu. Ka fakamanatu mai he ʻaposetolo, ke tau lotua. Lotua hotau kāinga. He neongo ʻoku tau fotu mai Sāpate pea tau pehē mai, Happy Sabbath. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia e ngaahi matapā kuo tāpuni ʻe he tēvolo ki he niʻihi ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e ngaahi seini kuo haʻi ʻa kinautolu. Pea tatau pē mo kitautolu. ʻOku tau fiemaʻu ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu. ʻOku tau fiemaʻu e ngaahi matapā ke faingamālie ke ava maʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻa e ngaahi talaʻofa ia ko ia ha toe founga kehe ka ko e lotu pē ki he ʻEiki. Ko e lotu pē. Pehē mai e tohi ʻa Filipai vahe 4, ke tautolu, ʻoua naʻa tau mamahi ki ha faʻahinga meʻa. ʻI he lotu, lotu tāumaʻu, ʻaukai, pea ʻi he fakafetaʻi, ʻoua naʻa ngalo. Siosafate, lotu fakafetaʻi ki he malaʻe tau. Paula mo Sailosi ʻi pilīsone, lotu fakafetaʻi. Fakamanatu mai e tohi ʻa Filipai vahe 4, ʻi hoʻo lotu fakafetaʻi, pea hanga ʻe Sihova ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e nonga mo e fiemālie mo e melino, ʻa ia ko ena ʻoku tau talanoa ki ai, that surpasses all understanding. Te ne ʻave atu ia kiate koe. Ko e lotu mahuʻinga. Ko e mafu ia ʻa e Kalisitiane. More prayer, more power. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha founga ʻo e ikuna he malaʻe tau, ka ko e feohi ʻi he talatalanoa pe ko e lotu pea mo Sihova. Toki fakaʻosi mai pē faifekau ʻa e fakamatala. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, vahevahe. ʻI he taʻu ko eni nima ko eni mahalo kuo hili, kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻatā au ke u feohi mo e kau faifekau. ʻIo, pea ʻoku mahino kiate au ko e pole ʻoku ʻoange ki he kau faifekau, ʻoku natula kehe ʻaupito e pole ko ia mo e pole ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Pea ko e konga ia e lotu ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻoku ou lotua koe mo e fāmili. Te u lotu atu pē au maʻau, ko e ʻuhinga ko e tokoua koe. Ka ʻoku fai e lotu mavahe maʻau, ko e faifekau. Hangē ko e ʻeletā taki ʻo e siasi, hangē ko e taki kau tīkoni, taki tīkonesi, taki ngaahi potungāue, ʻoku fai hono manatua nautolu. He ko ha, ʻi he lotu. He ko ʻete fetakai kita ʻete potungāue, he tautā ko ē, ka ʻoku te falala ki he potungāue ʻoku tuʻu hoto tuliki. Ke nau faitotonu mo nautolu he nau laine ʻoku fakahoko. ʻIo, pea ko e meʻa pē ʻe fakatonu taha e laka, ko e lotu. Ko e lotu. Mālō ʻaupito he hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e lēsoni ko eni ke ofongi ʻete moʻui ki he mahuʻinga ʻo e lotu. Ka ke talanoa mai faifekau ki he ngaahi uki ki he lotu ʻoku lēkooti he Fuakava Foʻou, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito e Palōfesa kae Toketā. Fakakaukau mahuʻinga lahi moʻoni. Mahalo ko hono fakalea ko ē ʻo e ako folofola ʻoku tau fai ko ē he tohi ko ē ʻa ʻEfesō he kuata ko eni. This is when living become real. Or living in reality. ʻI hono fakamoʻoniʻi ko e ngaahi practical ʻo eni ia ʻo e moʻui fakakalisitiane ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Pea ʻoku ou saiʻia au ʻi hono fakamāopoopo ko ē ʻa e ʻaposetolo ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻoku hiliō he meʻa kotoa pē lotu. Hiliō he meʻa kotoa pē lotu. Talu ʻeku tupu hake, ko ʻeku foʻi himi manako ko ē he himi ʻa e Siasi Uēsiliana, Siasi Tonga Tauʻatāina, ko e fika 15. Fika 15 ko ē, maʻuloto ia foʻi himi. Pea ko e himi ʻoku pehē ni hono veesi ʻuluaki. Naʻe haʻu mo Sīsū ʻa e lotu lelei, pea ʻoku kau totonu ki hotau laumālie. ʻĒmeni. Man, that alone, ʻoku ne nonoʻo ʻe ia e fakafōtunga ko ē ʻa e tangata tau ko ē ʻi he siasi mo e fefine. Lotu. Lotu. Naʻa ke lave mai ʻe Toketā, ko e lotu lahi, mālohi lahi. Ka moʻoni pē he talanoa ke fakatalanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau Siasi ʻAhofitu, tau fakatātā ki pē Siasi ʻAhofitu, ko e siasi ʻoku tau kau ko ē ki ai. ʻA ʻetau taukaveʻi ko ē lotu mo hono mahuʻinga mo hono mālohi. Ka tau sio ange ki heʻetau ngaahi polokalama. Ko e hā e lahi e lotu ʻoku tau ngāueʻaki? I was invited yesterday. Meʻa naʻa humble, I'm very humble to share this. Naʻe fakaafeʻi au ʻaneafi ke u kau atu ki he polokalama ʻa e fungavaka ia ʻe taha. Naʻa ku maʻu e houa lotu kakato. Pea naʻa ku lau e taimi lotu ko ē he taimi malanga. Taimi lotu pē eni, he taimi malanga. Naʻe feʻunga e taimi lotu fetaliaki pea mo e konga kehekehe hiva. Ongo tangata, ʻoku ou tangutu au pea u lele fakakaukau kapau te u malanga. Pea lolotonga ʻeku malanga kae taʻofi ke tau lotu. Pea u malanga pea tuʻu ka tau lotu. Pea u malanga kae tuku ka tau lotu. Pea hoko lotu ko ē ko e konga kehekehe hiva ʻe lauʻi au ia ʻe he siasi. Ka ʻoku tau tala e mahuʻinga e lotu. I was very humble and blessed ʻaneafi ke u tangutu hono tākiekina kimautolu. He lolotonga ko ē mālie ko ē fakahoko. Talanoa ʻa e malanga ʻaneafi ki he ʻaposetolo ko Pita. Pea ko e lolotonga ko ē ʻa e mālie fakahoko, lau mai lotu, kae tali atu he kāingalotu. Lau mai lotu, kae tali he kāingalotu. Mou sio mai ki hotau uki eni. Kolose vahe 4 mo e veesi 2. Siasi ʻAhofitu. Fai maʻu pē ʻa e lotu pea leʻo ʻi ai mo fakafetaʻi. Ko e foʻi lea ko e fai maʻu pē lotu, pea taimi lahi mahalo ʻoku hala pē concept ia lotu tau akoʻi. Many a times we think prayers, it's closing our eyes and talk to God. ʻOku ou faʻa vahevahe eni, my best prayers, ʻoku hoko he taimi ʻoku ou fakaʻuli mamaʻo ai. Ka ʻoua ke tala mai ke u kuikui he te u tau au ha meʻa he ʻoku ou fakaʻuli. Pea mahalo ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lotu maʻu ai pē, ko e concept ko ē naʻe akoʻi ʻaki kitautolu heʻetau lotu. Ka ko e lotu maʻu ai pē is consistently communicate with God 24/7. It's impossible, tamaina, it's impossible. ʻOku ʻikai ke lava ia. Ka ko e lotu, tala mai ko e stay in tune. Stay in tune ki he ʻOtua. ʻE lava leva e lotu ʻo fai maʻu pē. Fanongo mai. Filipai vahe 4 mo e veesi 6. ʻOua naʻa faʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha, kae fakahā atu hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu mo e lotu tāumaʻu mo e fakafetaʻi. Mou ʻilo foʻi lea ko eni ko e tokanga mamahi. Ko e tokanga mamahi, ko hono toʻo he ngaahi meʻa noaʻia ʻa e fakakaukau mei he ʻOtua. Ko e tokanga mamahi ia. ʻA ia ʻoku tala mai ʻaposetolo, fakasiʻisiʻi e tokanga ki he veve. ʻA ia ko e off tune ia. Fakasiʻisiʻi e off tune mei he ʻOtua. Kae in tune maʻu pē. In tune maʻu pē ki he ʻOtua. He houa 24 e fononga. Kae lava ke tau on course he fonongaʻanga ko eni. Tala ia ʻe he Luke vahe 18 veesi ʻuluaki. Pea naʻa ne fakahā kiate kinautolu ʻi he fakatātā, ʻoku lelei ke lotu maʻu pē ʻa e kakai, pea ʻoua naʻa fiu. ʻOku tau faʻa fakaʻalumaʻi foki ʻe tautolu e tala mai. Hā fua e lotu. Hā fua e lotu. ʻA e pē meʻa ko e lotu. Ka ʻoku akonakiʻi tautolu ia he mālohi ʻoku fakaʻotua. Ko e lotu ʻoku kau totonu ki hotau laumālie. Lotu maʻu pē, pea ʻoua naʻa vaivai. Ko e hā e ʻaonga e lotu? Ko e ʻaonga e lotu, fakaava ʻaki e matapā falekoloa ʻo e langi. ʻOku ʻikai ngata pē he ngaahi tāpuaki, kae fai teunga ʻene kelesi, mo hono nāunau, ʻa ʻene malu, ʻa e pou ʻao mo e pou maama, ʻa e Sikaina ʻo e ʻOtua, ke hulu ni ʻa ʻetau fononga, he hala fononga e moʻui ko eni. Fakatauange ha ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻa e fakakaukau ʻoku fokotuʻu he lēsoni ʻoku akoʻi ko ē ʻi he uike ni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻa e faifekau, mālō ʻaupito Sunia e vahevahe, ka ʻoku leva pē mātuku, faifekau, ke fakamāʻopoʻopo kātoa mai lēsoni ʻo e uike ni, pea ke fai mai pē haʻatau lotu. Mālō. Mālō, kapau te u fakamāʻopoʻopo e lēsoni e uike ni hono ngaahi haʻi ke fakakoloa ʻaki ʻetau fononga. ʻOku tau hinga hokohoko ʻaho pē. Pea fokotuʻu ʻe he ʻaposetolo ko Paula. ʻOku holi hoku laumālie ke fai ʻa ia ʻoku totonu. Ka ʻoku ou hokohoko fai ʻe au ʻa ia ʻoku ʻikai ke u loto ki ai. Kau fanongo ko e fakatokanga mamahi ia meiate au he pongipongi, he ʻaho ni. Ki he mālohi ko ē tēvolo. Pea kapau te ke ʻikai te ke tokangaʻi e mālohi e tēvolo. He kuo tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu. Kuo tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu e meʻa ko ē ʻoku kovi. ʻOsi tau ʻilo ʻe tautolu e angahala. ʻOsi ʻilo ʻe tautolu e fehālaaki. Ka ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo taʻofi tautolu mei he meʻa ko ia. ʻOku haʻi tautolu he lēsoni e uike ni te tau lava ʻo taʻofi. Hao. Hano fakateunga kitautolu he teunga kakato ʻo e ʻOtua. Teunga kakato. Teunga kakato ʻo e ʻOtua. Pea ko e tau eni. Mahalo ko e fakamāʻopoʻopo ko e lēsoni ʻoku pehē, lift up the banner with the stain of blood. Tamai tau hiki hake ʻa e fuka ʻoku ʻalavalava ʻi he taʻataʻa. Ke fakahoʻata ki māmani kotoa pē. Ko hoʻo fakamoʻui, ko hoku fakamoʻui. It's not our doing. Pea ko e meʻa tatau pē te ne fai hotau maluʻi. Ko e folofola, pea mo Sīsū Kalaisi, he hala fononga ko eni. Tauange ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki, pea mo e lēsoni ʻoku tau akoʻi ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ngataʻanga e poto e tangata. Ngataʻanga ʻemau mahino, he fuʻu moana loloto hoʻo folofola. ʻAʻau e lāngilangi, ʻaʻau e kolōlia, pea ke fakatotoka ʻe koe hono fakaaʻu, ki he ngaahi loto kotoa pē ʻoku fanongo. Tāpuaki mai ā kimautolu ni, tāpuaki mo kinautolu ʻe fanongo. Mau fononga, ke tau kaungā tākanga pē pea mo koe, ka mau ikuna. Fakamolemole ʻemau tōnounou, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.